Và tôi chỉ cần có phong dư. Tôi đang nằm gong. China khoom nyob yos. Nej twg muaj tub muaj ntxhais ces yuav rau ntag na. Yuav npaj rau lub neej yav pem suab. Ib hnub koj yuav tsum muaj, yuav tsis noj yeej zoo na. Neeg ti tiab, mas npawg cov xav tuaj khoom tsis tau pom dua ib yam kuv ntag lauj. Koob laib xos no, cov no cov pas xam lab laib xos no na. Neeg tuaj coob kawg li. Khau ib nkawm 5 phav. Tam sim no ces wb yuav pais sab xis, ib pliag mam los sab laug. Twb tshaj poj niam, tus no ces kuv nyiam kov ntag. Cov txiv no txiv tau no zoo nkauj tiag na, tab sis mas tib co uas lawv es ua khe ni rau nws noj tag nws nkees nkees. Cov no saw na, yuav rau koj tus hlub na. Neeg nyiam nab hom nyiam ub no ntawm no yeej muaj tag nrho. Ris na, xam lab peb cov txiv neej na, yeej tsib. Khau ib pliag yuav mus yos ob sab khau khiab rau thiab. Ntawm no mas kuv ntsia kuv tsis nco qab xam cov peb cov ntsia peb lub rooj fais saum no na. Tus tsho no zoo nkauj tiag tiag. Yog yus tus hluas nkauj hnav ces Kev na, xam lab tshau Free Fire na, leej twg nyiam na. Muaj ntau tiag tiag na. Ho nees kab tus na, ob tug dua ntawm no. Wb caum lub npaum paub ya no wb na. Seb lub npaum paub no yuav coj wb mus qhov twg. Tus tswv yog tus pem no. Cov tsho dawb no, cov tsho dawb zoo nkauj tiag tiag. Tam sim no peb yuav ncig saib seb kev khoom lawv phav thab nas mus deb npaum twg lawm. Lawv cov khoom no ces tuaj pes tsawg zaus los lawv yeej tseem muag khoom li qub thiab muag khoom ntau zog ntau zog tuaj xwb. Zoo nkauj, muag khoom cov no zoo nkauj kawg, hnav tsho dag no. Kuv tsis tshua xav ntsia nws cov khoom, tab sis kuv ntsia nws, ntsia mus ntsia los haj cav nyiam, ntsia zoo kuv haj cav. Kuv tsis nco qab saib tias cov twg yog khoom kim khoom phooj ywg tus nqi li cas li cas. Kuv ncig saib, kuv ncig ces rau nej saib, saib nrog dig na. No wb ncaim mus tom no, wb mus qhov tsaus ntuj. Wb yuav mus ncig sab tom, sab tod. Xyov no tuaj ua si no ces kuv tsis xav tuav nws sab tes tab sis mas es qhov tuav tes vim yog es txawm ntsis nws poob zoo ces kuv laj laj nrhiav thiab txawm ntsis poob zoo ces laj laj nrhiav thiaj tuav tes raws. Lawv xav tias wb yog hluas nkauj hluas nraug tab sis mas qhov tiag wb kuj yog hluas nkauj hluas nraug thiab mas. Wb twb tsis sib tham tab sis wb sib hlub xwb. No tuaj sib khem khoom ntawm no yog cov tab laj, hu tias khem khoom no ces tab laj khoom ntau tshaj plaws ces yog khaub ncaws thib ib, thib ob ces khaub xaib fais fab thiab xov tooj, khaub xaib rau xov tooj tej no. An dab thib ob, an dab thib peb ces tej zaum yuav yog, xav tsis tawm lawm, tej zaum yuav yog dej haus, khoom noj, khau rau. An dab thib peb khau rau, an dab thib ob yog khau rau. Lawv coj kuv tsheb tuaj nres saum no, kuv coj kuv tsheb tuaj nres no. Pliag wb yuav mus tsev, wb caij noj mus tsev no. Mus saib sab hauv no seb lawv ua dab tsi li cas. Ces kiag mus saib hauv no. Qhov no zoo nkauj kawg tsev no, tab sis yog tias ntuj los nag loj loj dej nyob yuav los txog. ເບິ່ງນີ້ ເບິ່ງນີ້. ໂດຍ ຂອບໃຈ. ຊິໜ້ອຍ ເຮົາຊິເຈວລ້າງມືນະ ເພື່ອປ້ອງກັນພະຍາດໂຄວິດ-19. Ntawm no na, txog kiag ntawm tus hub pab ntsa no, hauv no ces ntxhw thiaj txawj ntau, tsiaj thiaj txawj ntau na, saib, ntxhw thiaj nag coob tiag tiag, ntau tiag tiag. Tam sim no wb nqis mus hauv no yuav dej haus, kuv tus hluas nkauj nqis nqis dej lawm, wb yuav mus yuav dej haus. No tuaj sib khoom nkauj nqis dej. Coj nws los haus dej os, yuav ob tau dej. Peb coj peb mus ncig si os. Tam sim no peb mus saib pas zaj os. Coj nej mus saib pas zaj, pas no zaj coob tiag tiag, leej twg tsis tau pom dua zaj ces los. Ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj, cuaj tug zaj. Tus ntab loj tib plaws. Lawv tias nej mus tau pom zaj no ces pom kawg tab sis mas pom nyob nyob lawm puab tej no. Tau mas saib pas zaj kom tau mas cov pas zaj no tsis tau fais rau. Yog tias cov zaj no nws tuag tag lawm ces dej thiaj li zoo li no. Lub pas zaj tsw tsw lwj ces mus. Haus dej, haus dej dua tus hlub, haus tus hlub mus dej lawm. Muab thauj duj tib si na, neeg zoo nkauj haus yuav thauj duj na. Kuv los yuav tau tsis haus. Lub hau nyob no ib pliag koj yuav kaw koj lawm. Kuv tsis kaw li, kuv haus kom tag nrho. Tam sim no ces kuv coj peb mus qhov tsaus ntuj na tam sim no. Tam sim no wb yuav los mus yuav khaub ncaws os, yuav khaub ncaws rau nkauj no. Wb yuav tseem thiaj los zaum tom no, tom no zoo zaum ua si sib thab tiag tiag. Saib, khub ntawd, khub ntawd, pawg tod. Ces yog wb pais zaum ces wb zaum kiag pawg ntawd, tab sis wb tsis zaum. Tam sim no wb yuav mus yuav khoom thiab muaj ntsis lig ces wb yuav mus tsev os. Tam sim no wb yuav los saib khaub ncaws kis las ntawm no. Es nws koj nws nyiam nyiam nws xav xav los saib, los saib. Khaub ncaws tso, tsis laus ne. Lub xim dawb, lub xim dub, ob lub tiav, lub xim dub los lub xim dawb sav. Lub xim dawb, lub xim paj yeeb. Lub xim dawb yeej zoo nkauj tshaj. Xim liab kuj zoo nkauj thiab. Tsis laib nus nkauj yeej zoo xav tsis laib.